Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na ngunyan mga tugang, alas 9:37 nin aga. Ang oras na yan, atod kan sa tuyang mga sponsor. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa ngaran ka kanakong pamilya, ag nga minanabutan kong kay Manwa. Ako po si Mayor Repe Lacoste, kan Banwanin Buhi. Nagpapaabot ning maugmang Pasko, ag mauswag na bagong taon kaninyo ngamin. Diyos mabalos. Buwan na selebrasyon ta kakapaskuhan. Binamawat ko ng aming kita maging mamuya, masagana, imam ligtas, lalong-lalo na minawam na namatyan ta ang epekto ka pandemya o kana COVID-19. Adi po akal inyong alkalde at Tony Fair Vision Bulan, kaya ba abilog kong pamilya. Pagpapaabot ka rin nyo sa maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Abante, nabwa, abante. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat... Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin, welcome sa tuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyanin Huwebes, petsa 15, kan bulan na Disyembre taon 2022. Aldaw po nin sweldo. Happy ang mga mister, ang mga misis. Pwede nang mag-saud-saud nin pang Noche Buena, pang Medianoche. Talado technical ang sa kong partner, si Idol Engineer Charlie Binaobra. Sa information niya, andyan si Jimmy Guanzon. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligasyon, ang sa mga magayong-gayo na apa. Admin, Asinman, Finance Manager. Yan man dyan si Karondang Philip Baracena, alias DJ Pogi. Yan man si Production Director Manding Sarion, alias Manding Fire.
Kung may lapid fire, may manding fireman, ano? Digdi po sa RP and DCKI. Inasendong karonda, Joey Habana Lim, abot kitang 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyanal daw, pag-resibin ng mga report, pakikipag-ulay sa mga posibleng maging newsmaker sa laog po kan programa. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibarkan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Stay in love sa lambang saro. Pagkamot na una mong tatanga, piglalanggam sa sobrang hamis, ano? Garo tangguli or sangkaka kahamis. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta po. Sana bawal na ang potsiko. Sana ano naman. Nakipamistahan na ngaya, nagputsiko pa. Kawawa naman kang kagaro. Mga tugang, nauuso na naman po ang mga fake news. Ali sa mga kalokohan kanibang mga tao. Sa social media, sa mga radio station. Pero bako man po gabos na nasa laog kan istasyon para gibuning fake news. Igwa man dyan nagpi-fake news, igwa man na good news. Maging sa social media, nagkakalat ang good news, nagkakalat man ang fake news. Malata, digdi po sa siyudad kan Iriga, magin ini pong Tanchuling Hospital, ining new Tanchuling Villanueva Hospital. Nabibiktima pa man po ni mga fake news na ipinapakalat. Ayan po gustong malinawan kan maniamento kan sinabit ng hospital sa paagi kan sa endang guwapito, mabuot, talented na administrator, ano? Hospital administrator na si Sir Ray Francis Tanchuling na kung pwede i-announce na sa programa na igwa kayang nagpapakalat na misinformation na route da po ano ang CT scan kan Tanchuling Hospital. Ining mga misinformation na mga faking news na ni nakakaraw-raw po kamo. Nakakadanyos po kamo. Dapat dahil kamo paragiribo kaya. Ta ako mismo, testigo ako na ang CT scan kan Tanchuling Villanueva Hospital, brand new yan po, brand new. Saro sa dekalidad na CT scan, digdi po sa parte kan Bicol Region, lalo na digdi sa Iriga City. Mamahalon po pati ining CT scan indang ini. Binakal pa ni hali sa ibang bansa. Sabi ni Mr. Ray, o Dr. Ray Francis Tanchuling, ini po will maintain. Termi ining piga asikaso kay nga ni will maintain para perming yaon po sa inaapod na kondisyon ang CT scan masinindan. Never pa po ining naraot o nagkaigwang trouble. Kaya almost accurate or perfect ang nagiging result kang CT scan kan pasyente na pinagdadara po sa Tanchuling Villanueva Hospital. Kaya kung si Sema na Lokotoy ang nagpapakalat kan na misinformation ani or fake news, naraot ang CT scan
kan sinambit ng ospital sa siyudad kan Iriga, sana tamaan ka nin COVID-19. Tangarig mabusong ka. Kung sisay ka man na Punsyo Pilato na nangraraot, nandadanyos sa maray na tanog, maray na reputasyon, maray na serbisyo kan New Tanchuling Villanueva Hospital. Ako po nga ni, sa totoo lang, sa pamilya mi, pag nagkakaigwang hilang na hospital, pero yung dalagan mi ki New Tanchuling Villanueva Hospital. Inot na inot, maray ang serbisyo. Kompleto sa mga equipment, hospital equipment. Sa pagpa-lab test, sa mga pagpa-ultrasound, x-ray, CT scan, iko po, kompleto po sinda dyan. Mga sa urinary test na yan, basta sa mga lab chemistry, kompleto po sinda dyan. Sa mga gabos na medical test na pwedeng gibon sa sarong tao, pasyente, kompleto po sinda. Kaya nga ni ako saludo. Dahil ang personnel and staff, especially ang mga doktor na yaon po dyan, mga kadaklan, espesyalista maray, ang sa indang serbisyo sa salud. Na gusto ninda matabangan ang mga pasyenteng marahayan tulos. Nakakapag-promissory note pa nga ni. Ang iba pong mga pasyente na kulang sa pambayad pag maluwas na. Magin ini pong mga nurses, midwife, na personnel hospital, abang bubuot, saka abang rarahay sa mga pasyente, sa ropo ini sa nangaan ko. Sa kabago ang edipisyo. Ngunyan gusto man gayo drauton kan ibang tao, an sa indang maray na serbisyo, ay di po kamo maasir. Taaram kan publiko na maray an mga kagamitan sa ospital, mga doktor, mga personnel, maging mabuot, matalino, very approachable, na magagom Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling, maging ang sa indang mga aki. Nakakatabang na po sa pagmanihar, pag-administrar. Kaya nga ni ang hospital administrator ninda, si Dr. Ray Francis Tanchuling, nagbuot na. Kanakaulay ko nga nito, sa roopang simana, na-interview ko siya sa programa ni Sir Manding Sarion about sa nagayong-gayon ng programa kan PhilHealth kan sa itong gobyerno para sa PhilHealth konsulta libre. Maparehistro lang po kamo sa PhilHealth system para ma-record yan, ma-fill up kamo ng application para ang pagpakonsulta po nindo sa Tanchuling Villanueva Hospital libre. May discount pa kamo sa bulong, tataang kamong discount pag na-irehistro na kamo as dyan po sa PhilHealth Consulta. Nagayong-gayon ng programa po ini. Ang pinakang pilot or pinakang enot na pinag-autorisaran as accredited hospital sa Rinconada ang New Tanchuling Villanueva Hospital. Kung kaya kamo, mga tugang, kung member man sana kamo kan PhilHealth, sige na po, welcome po kamo dyan sa hospital ninda para mag-fill up nin application, maibali na sa system kan PhilHealth, maasikaso kamo kan personnel kan PhilHealth dyan, para makaabil po kamo kanagayong-gayon ng programang PhilHealth Consulta na kadaklan po kung marumduman ta, nagagamit ta lang ang PhilHealth insurance ta kung kita po na-admit or nako-confine sa ospital. Pero may package po ini. Konsulta package, nagrahay-rahay na po. May discount na kamo sa mga bulong,
libre pang konsulta, sa gabos, pati sa laboratory, as in iba pang medical examination or test, nagigibon sendo, discounted pa kamo. So nagraya na po baga, pati ang bill nindo, hospital bills, baka may discounted pa kamo. So ayan po ang nagraya ng mga programa, serbisyo po kan Newton Chuling Villanueva Hospital. Kaya nakakasuya po baga, itong nagpapakalat ng fake news, na sira da po o raot ang CT scan kan sinambit ng hospital. Pinahimutikan po yan, asin pinagpaliwanag po ni Hospital Administrator Dr. Ray Francis Tanchuling na mayong katotohanan ang mga misinformation na yan na nagluluwas laban po sa saindang hospital. So mga tugang, gusto ko lang pong linawo na kung mapasitiskan po kamo, irinirekomendar ko na lugod padagos, as in ini-endorso sa sendo, na diyan kamo sa nyo, Tanchuling Villanueva Hospital, magpasitiskan tangarig maprobaran nindo, mahiling nindo na bagong-bago ang sa endang CT scan machine. Hali pa sa ibang bansa, pigbiyahe pa siring dyan sa Iriga, sa sendang hospital. Napakamahal, saro sa mamahalon na asin di kalidad na CT scan, digdi po, igwa kita sa New Tanchuling Villanueva Hospital. So, rinirekomendar ko po dahil napakarahay kan sa edang serbisyo, asin na masasabi ko po na haloy-haloy na po, pati ako, family ko po, nagpapatotoo na napakarahay po ang sa endang, napakarahay, napakagayon, nagayon na po ang serbisyo sa salud kan sa endang mga pasyente, outman and inpatient. Kaya po mabuhay ang New Tanchuling Villanueva Hospital. And sinda po nagpapaabot ng Merry Christmas and Happy New Year to one and all. God bless us all. Mga tugang, saro pa sa pinag-uurlay-ulayan, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ini daw pong naresibi o nagawgaw na onra kan mga local officials kan siyudad. Sa pahingenot po ni Mayor Rex Oliva, Arriba, Iriga. Nagpatuyatoy, nagpasiring sa Metro Manila para resibyon po ang onrang ini na pinag-recognisar ang saro sa LGU, Senterong Pilipinas, na mataan kan pagiging seal of good local governance, Senterong Pilipinas, ang LGU Iriga City. So ako ma-congratulates po, ta personal kong opinion na i-congratulate po ining mga empleyado, department heads, division heads, mga staff, employees, and public officials kan siyudad kan Iriga na nakaresibi po kan siring na onra. Kaya lang po, may mga oppositionista sa lado ng politika, di kaya nahali po ang politika daw asari daw ano. Maaski sa iba-ibang ayon sa kang gobyerno, maging sa pribado, ako pa nang ganda politikano nangyayari. Na sinasabi po kan ibang mga yaon sa lado kan opposition or kontra sa administrasyon ngunyan sa siyudad kan Iriga, na dapat ngaya ang kredito ipasa or itao sa previous administration kan panahon ni former Mayor Madel Alpilon. Kaya ngayang unrang iyan na pagiging unrado as seal of good local governance kan Iriga City local government units sa effort pa ngayon asin sa administrasyon pa ngayon kan previous mayor kan siyudad kan Iriga. So para sa kuya mga tugang, para
matapos na ang mga arog kaning mga issue, an para sa kuya, kung totoo man yan or dae, na para ngayon sa taon 2021, na ang nagsisirbing mayor ng kampanahon si Madil pa, dapat ngayong kredito itao kay Madil Alpilor. Bako ngayon sa presenting administrasyon, tama pa sinda dyan, kampanahon. Pero kung 2022 po ini, may partisipasyon na po digdi, ang presenting administrasyon, kan syudad kan Iriga. Tama po ako o mali? Please correct me if I'm wrong. Dakong 2022 po ini, nag-assumer po sa pagiging alkalde kan syudad, si Mayor Rex na Oliva, July. O di, kung ang award na ini, 2022, may partisipasyon na po digdi si Mayor Rex na Oliva as in ang sa iyang administrasyon. Tama daw po ako o mali? Pakikorek lang po ako kung tama o mali. Kaya duman sa gustong mag-congratulate, ay di congratulate na itong previous administration, si Mayor Madil, i-congratulate naman po si Mayor Rex na Oliva. Total, dahil man niyang pigsusulo, kreditong iyan ni Mayor Rex. O kung gusto nindo, o di, mag-congratulate ka mo kay Madil, mag-congratulate man ka mo kay Mayor Rex. O personal kung, sabi nga ni, kino-congratulate ko man, ta sindaman baga nag-receive kang award, nagpa-Manila, sindaan nga naranan, ang presenting administrasyon, iyo ang nag-receive, kan sinambit ng plake, kan sinambit ng honra sa pagiging Shield of Good Local Governance kan LGU Iriga City headed by Mayor Rex Cuba Oliva Arriba Iriga. Kaibanan niya palanduman, si Dawa Turog pwedeng gisungon sa ngaraning sa pagsirbi sa publiko, Vice Mayor Edsel Di Maiwat, asin ang iba pang miyembros kan sanggunian panglunsod kan syudad kan Iriga. Si Mayor baga bako man paslo ni sa unra. Sa kadayan niya man sinusulo po ang kredito. Sige, barang nga una. Total, kung baga may partisipasyon dyan ang previous administration, di ang kabangang congratulations kay Madil. Ang kabangang congratulations kay Mayor Rex na Oliva. O di, patas lang kamo. Igo na nga may mga ibang tao nagko-congratulate man kay Mayor Rex na Oliva. So, sa indaman po yan, nasa satuya man yan, dahil iyo man talaga nag-receive kang award. Saka iyo man po ang nag-kumpleto kan mga data na hinagad kan DILG para po sa sinambit ng award. Kaya congratulations si Iriga City LGU sa dakulang honra, proud kita kayo ni. Dadyan lang po nahihiling na ang pag-administrar kansarong lokal na hepe ehekutibo ay maray with transparency. Lalo na sa paggobernar, asin paggastos nin pirak, hali sa kaban kang goberno, may tultol na report, may napapadagusan na karahayan para sa pakipakinabang kan kagabsan ng mga constituentes niya sa syudad kan Iriga. O ano ang ibang LGU tamayong nare-receive kan Shield of a Good Local Governance? Dahil kung maluya man po ang palakaw, kulang ang talento, abilidad, kansarong local chief executive, ay di kayo makaka-receive talaga. Ano paring Cha? Am I right or wrong? Sabi ni paring Cha, thumbs up. Sige, ibig sabihin tama. Pero po, natatatsaran man po kan ibang mga taga-Iriga
Ito po ang ibang miyembro kan Sangguniang Panlunsod na nagbalingbing or naging political butterfly na sangunyan po grabe na ang pagsurog sa Team 1 Iriga. Personal man po nindang kagustuhan, personal man nindang opinyon, as in personal nindang decision yan. Mayo po kitang magiginibo kay daw pagparabaratikuso nindo. Ining sinasabi nindong political butterfly or balingbing na miyembro kan Sangguniang Panlunsod kan Siyudad kan Iriga, decision po ninda yan. Hanggang lang kamo sa batikos, hanggang lang kamo sa pambubuli, kung tutuson. Dahil nakukulgan so iba na nagsakripisyo man sa mga ilihidong opisyal kan sanggunian na kan panahon yaon po sa lado kan anduyog ni Madil sa kani Andaya. Nasinda nagsakripisyo, lalo na itong ibang taga-media nagpapara promote, endorse, na manggaranaan mga ini. Diribit-bit ang sa indang mga payo or pamayo kan partido. Kaya lang nagkadaraog. Siyempre makulog ang bot ninda so effort ninda parang naging useless. Dahil ang suporta na kan ibang sanggunian panglunsod members, yaw na sa presiding officer, Vice Mayor Itzel de Maywas, and sa presenting administrasyon ni Mayor Rex na Oliva, Arriba. Sumayo na po kitang may ginibo kayan mga tugang. Dawa pagparabuliw nindo, pagparabatikoso nindo yan. Mga konsyal na yan, decision nindo personal yan eh. Dahil kung sa paghiling ninda, makakatabang sinda sa karahayan kan mga programa kan presenting administrasyon, so be it. And bako lang sa paghiling sa mga benepisyo na mariresibi maninda, na mariresibi man kan mga yaon sa administration councilor. Ta siyempre baad nag-iisip po kamo, kaya ngayon nagbaralingbing, naging mga political butterfly kung saan maamis duman masupsup, tangarik may supsupon or mag-sip-sip. Bako pong araw guide kayan ang intensyon. Masuporta po guide sinda sa mga mararayma na programa kan administrasyon sa Iriga. Pero ako unta sa dai, may mga nakukulgan po ang buot. Araw po kayo ng kalakaran taligdi sa politika. Pag after election, kadako lagbarabarlingbing. Pwede ka sa left and right na inaapod. O malay nindo, after, bago na naman mag-eleksyon, ibang nagbaralingbing, barali ka na naman sa dating mga among ninda. Warog talaga kaya napaka-normal po yan sa politika sa Pilipinas. Saka po, ini pong hihiling-hiling ko. Napakaswerte kan mga nagbalingbing na inako kan partido. Takon si Kong El Rey lang ani aaputunin do. So mga opposition candidates kan panahon na nanggarana na gustong maglipat sa sendang partido politikal, haro sabo yan arako ni Kong El Rey. Tamayo man trust si Kong El Rey sa mga dati nindang kalaban na gustong maglaog sa sendang baluarte, sa sendang kudal, kan sendang political party sa laog kan probinsya po ng Camarines Sur. Taanon pa man, tapos ng eleksyon eh. Noon, mga sinasabi nyo, kontra kayo sa mga Villaferte, kontra kayo sa Team 1 Camsor, kontra kayo sa Team Rinconada, kontra kayo sa Team Iriga. Ngunyan, didirilaon ninda. O kaya kung si Kong El Rey lang, ang masusunod mga tugang, nungka, para nungka arakuon, ang mga nagbabalingbing na mga politiko sa laog po kan probinsya po ng Camarines Sur. Kaalyado na nga ning kaalyado ninda, once na nagkamali, as hindi nagpasidisiplina sa house rules or policy kan sa endang political party, sinisikadan, paluwa sa endang political party. Tigtatanggal, pagsutil, o kundi, dahil tamahali na tatsaran ibuli itong mga makapal ang mukha na sinasabi ng mga nagpo-political butterfly or balingbing.
binubuli sinda. Dahil may mga kaanggutan ng iba. Pero po, duman man sa mga nagsakripisyo, naghihinanakit man. Tabaka ngayon natataan na lugod ngayon ng super atensyon, as in natataan ng pagpayaba, iyon na lugod ngayon itong mga nagbalingbing lang, nangunyan lang naglipat sa partido politikal, kan Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, and Team 1 Iriga. Mas iyo pa lugod ngayon palabi-labi sa pagkarinyo, sa pagdukot. Marisa na buhat, ay guwamad yan binabansaga na bunggo. Mangyayari man niya ako. Aram po nindo kayo si President Rodrigo Duterte kang panahon. Kanini mayor pa lang sa Davao. Lalo na kanaging presidente na. Uy, pirmi man dukot baga si bunggo. Igwang mga arog po kaya. Maray kung ito talagang napaka-loyal, na okay lang na pirming kaibanan kan sarong local chief executive. Pero po itong mga nagbalingbing lang, na haros pirmi na sanang kataid, kan local chief executive, ikinakaurag yan, ikinakasuya man po yan. Kaya ito talagang mga original landang pag-iriba, nangunyan lugod, nababaliwala na. Ta ito lugod ngayang naghahanap nin VIP, or naghanap nin gilidan, iyon na lugod niyang pirming nasa ngaan, kataid, kan sa endang busing, kan sa endang kagurangnan. Totoo yan pali, totoo yan. Kaya dyan, may mga nakukulgan, may nauugma, may naghihinanakit, may nauurag, asin may nauuyam. Yaon ang kapusan mo. May nauugma, may nauurag, may nauuyam, may nagkakalintar, may nabubuli. Dahil yan po ang kalakaranta eh. Pero sabi ko na nga ni sa indo mga tugang, kung si Kong Elry Villaferte ang masusunod, ang mga political butterfly na ini, ang mga nagbabalingbing, naglilipat sa indang partido, dain niya yung kaipuan kung tutuuson. Tapos ng eleksyon, maano pa man kamo sa mo? Kanakaaging eleksyon, pigpara murodan nindo ang Villaferte. Pigpapara route nindo. Sa mga leader nindo. Sa mga pamilya nindo, haros ang botohan, sulinyada nindo. Sa lado kan opposition. Ungon niya na ng garana ang mga grupo kan Villaferte. Gusto na nindo mag Villaferte. Kung ako lang si Kong Elry, panindugan niya na yan. Kundi, dahil kita po magiginibo, taan prinsipyo kan politika, multiplication and addition, bakong subtraction, bako man, division. Tama ako pa di o mali? Kaya, dahil na lang nagirong si Kong Elry, magin si Kong Migs, pero tanda ninda, magin ni Governor Luigi Villaferte, si Isay talaga ang mga loyal na mga ilihidong opisyal ngunyan kan sa indang political party. Tandaan ninda yan. Dakul mata, dakul talinga ang Villaferte sa Laucan probinsya. Aram ninda kung si tunay nindang pinagpapakitunguan, aram ninda. Itong pwede nindang tawanan lang ning kadikit na porsyentong trust. But aram ninda sa puso ninda kung sa irisayan mga politiko na pwede nindang tawanan nin 100% na trust sa politika. Kaya ang mga nagsasaragin-sagin, tapos pag abot na naman kayong eleksyon, barali ka na naman sa indang tunay na kagurangnan. Ay ano na tayo, Diyos ko. Kaya ang iba natatatsara ng ay inda tayo, Diyos ko. Sa ibabaw kang kinabang. Basta ako, saludo ako kay Kong Elry Villaferte. Awo niyang ako ng mga kalaban nila sa politika. Ang alas nga ni ako eh. Dahil na lang kayo nagagirong si Kong Elry. Na may mga inaarakoan sa iyang mga grupo sa iba-ibang banwan, as in munisipyo, pagkabali ng syudad.
sa mga nagbabalingbing na naglalaog sa sendang balwarte o political party. O digdi man sa Erica, at may kaibanan na sindakan panahon na nagsakripisyo man sa pangangampanya, nagsinutil man si Consul Gigi Vargas, kaya hinaali naman lugo din sa Team 1 Iriga. Team 1 na siya, bako na siyang Team 1. Nagsinutil, nagpailing nin tunay na suporta sa mga programa man ni Mayor Rex na Oliva, saka ni Vice Mayor Idzil Di Maywan. Napunan ka itong reorganization kan gabos na standing committees dyan sa Sanggunian hanggang sa napatubrag na lugod siya sa Team 1 Iriga. O igong mga araw po baga kayan. So dati mong pag-iriba, tubrag. So baka kung man dating pag-iribang minumuruda ka mo, kaibanan na nindo. Di ba? Ito man na mga mukhang hindi tayo. Dinirelaan mga pigpara rulutab. Ay hindi tayo, Diyos ko. Ang iba da dyan, nagdadarama pa, pairibi-ibi pa. Ay, inda tayo, Diyos ko. Maghanap po daw tayo pa dito baka oras 10:13 in the morning. Atod ka sa tuwang sponsor. Ang katuninungan sa enterong kinaban, ilugod ang magdanay sa satuyang mga puso, ngunyan na Pasko. Ang manehamento kan RPN DZKI Radyo Ronda, keban sa muyang mga sponsors, nagpapaambot sa ingdonin maugmang Pasko, asin maligong bagong taon. Nelita Marmol Gregorio and Family, Carcidonia Street, San Isidro, Iriga City. Al Orlane Coco Lumber Trading, Zone 4, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Mac Rizoco Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Iriga City. Ariel P. Blanco, OIC Market Superintendent, Iriga City. Honorable Jose O. Bagayoa and Council, Punong Barangay, Francia, Iriga City. Fish Vendor, Iriga City Public Market, care of Jean and William Vera and Family. Rail Site, San Francisco, Iriga City. Honorable Ben Blanquera, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur. New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Dr. Ray and Dr. Corazon Villanueva Tanchuli, located at San Jose, Iriga City. Charlie J. Sapugay and Municipal Councilor Cherry Sapugay. Mars Flame, San Juan, Baao, Camarines Sur. Ellen O. Villanueva School, Saichis Trading, care of Engineer Ray Manaog. Helen O. Villanueva, Sagrada Memorial, Sagrada Buhi, Camarines Sur. Vilma Rebolado, Sari-Sari Store, Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur. GM Loboy Corporal, Prime Water, former City Councilor, Iriga City. Susi Amaro Baluis, Barangay Council of Santo Niño, Iriga City, care of Retired Colonel, Philippine Army. Punong Barangay Antonio Camela Serrano, Toroy Escarilla and Family, San Francisco, Iriga City. Dina Buro Fashion Boutique, care of Miss Dina and Mickey Halyari Buro. 435 Zone 6 Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City. Honorable Johnny Nacario and Family, Punong Barangay San Vicente Sur, Iriga City. Honorable Gary A. Merino and Family, Punong Barangay San Isidro, Iriga City. Punong Barangay Josefa P. Cabalquinto, Barangay San Ramon, Baao, Camarines Sur. Sa Saint Pugabos, Jos Mabalos. Ang manehamento kan RPN DZKI nagpapasalamat sa mga sponsors ngunyan na Pasko. Mr. Pasis Singh, San Miguel, Iriga City. Honorable Bert Balbuena and Council, Barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur. Blanche Pauline and Francine Infante, San Buena Buhi, Camarines Sur. Bastikoy Manager, Mary Grace Yater Kadag, San Buena Buhi, Camarines Sur. Honorable Marlon Labapieta Balde, Municipal Councilor, Buhi, Camarines Sur. Honorable Marvic Dumag
San, ABC President and family, Nabwa, Camarines Sur. Ramon Salvadora, Rome, Italy. Mr. and Mrs. Francis C. Nacario and family, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City. Mr. and Mrs. Tess and Edgar Omurog, Zone 3, Bahamas Resort, Barangay Sagrada, Baao, Camarines Sur. Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur, and Board Member, Manny Noble and family. Honorable Edsel Serrano Di Maiwat and family, Vice Mayor, Iriga City. MGB Gasoline Station and Apple City Transportation, located at San Agustin, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Renato Belleza. Salog Resort, San Vicente Sur, Iriga City. Armin and Bernie Guevara, San Roque, Iriga City. Mr. and Mrs. Dodoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Joel and Crisilda De Vera and family, New York, New York. Buhi Police Station, Buhi, Camarines Sur. Police Colonel Rodrigo Benedicto H. Sarmiento III, Police Regional Office Number 5, Chief PSPG, Camp General Simeon Ola, Legazpi City. Mr. and Mrs. Jose B. Mendez Jr. and MRJ Glass and Aluminum Supply, Centro Street, Bulwang, Bao, Camarines Sur. J.A. Disquitado and J. Disquitado Builders, located at San Isidro Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Maricel M. Olivares, Zone 2, Barangay San Juan, Baao, Camarines Sur. Kagawad Neni Soriano Ablan and family, Barangay San Jose, Baao, Camarines Sur. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Ang Kapaskuhan, tanda nin pagrukyaw sa selebrasyon kan pagkamundag kan sa tong paratubos. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff, kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa Indo in Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Irigadyo Motor Corporation, Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo, Highway 1, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Oralios Funeral Homes, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel H. Tan and Helen B. Tan, Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Mama's Cafeteria, reserved lunch and snack, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Dote Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. Rockstone Hardware, owned and managed by Architect Jake Alvaro, San Nicolas, Iriga City. Knocking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Poli and Anakleta, Barasina Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Royal Bikes Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Lilian Labios de la Rosa, San Antonio, Iriga City. Mrs. Nelly Hermoso Largo, Santo Niño, Iriga City. Mr. and Mrs. Ricardo Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. William Oxiano and family, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Ang Kapaskuhan maging tanda man lugod nin pagkaminot muutan kan lambang saro sa enterong kinaban sa pagrukyaw kan kamundagan kan satong paratubos. Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff, kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa Indo nin Mogmang Pasko asin magayagaya matuninong asin moswag na bagong taon. Jamses Bike Shop, San Miguel, Iriga City, and San Francisco Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Retired Philippine Air Force Major Audi Jose Ebias de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. John Ron Enterprises, owned and managed by Ronnie Losenya and family. Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store, Zone 3,
Santa Cruz Sur, Iriga City. Kagawad, Lani Maestrado and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Gloria Casano and family, Zone 3, Cali 11, Santa Cruz Sur, Iriga City. Vicente O. Basagre, Alvens Construction Supply Trading, Zone 6, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Anonsasyon P. Blanco, San Roque, Iriga City. Former Councilor Dante Katangi Oliva, Santo Domingo, Iriga City. Ngo and Sons Trading Company, Iriga City. Dimaywat Fuel Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Sinon Dimaywat, located at Zone 3, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Honorable Punong Barangay Eduardo Dimaywat, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Councilor Jose Buboy Villanueva Jr. Latest Birthing Home, care of Honorable Leticia D. Moralde, Municipal Councilor Buhi, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry M. Botor and family. Governor Cristina Street, San Francisco, Iriga City. Pempe and Amir Rariza and children, San Miguel, Iriga City. Honorable Councilor Pongpong Ramos and family, Pato, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Jorel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Mrs. Comla Agato Peñones and family, Santa Cruz, Iriga City. Ma'am Jovi Urias and family, General Service Officer, Nabwa, Camarines Sur. Mr. Anastasio Bong Bungalos and family, Municipal Treasurer, Nabwa, Camarines Sur. Branch Manager Johnson Chan, Prime Water, Iriga City. Honorable Vice Mayor Vic Ramos and family, Bato, Camarines Sur. Honorable Nikki Lagrimas, City Councilor, Iriga City. Honorable Jeff Tino, City Councilor, Iriga City. Nancy Panga Blanco, Santa Justina, Iriga City. Attorney and Mrs. Ramon Cabañez and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Captain Ariel Lucenia, Liga ng mga Barangay President, San Nicolas, Iriga City. East Blue Water Refilling Station, located at Pagbubungon, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Owned and managed by Engineer Nilo Salazar. Councilor Daisy Pera, Trinidad and family, Santa Teresita Baao, Camarines Sur. Councilor Gali Bayos and Belen Lying-in Clinic, Baao, Camarines Sur. Sasaindo Pogabos, Dios Mabalos. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach.
bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Ang ganda ng saranggola ko. Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Okay na mga togang, balik kita sa Tuya pong programa. Madali unsa na ang oras, 10:33 in the morning. Sa mga na broadcast balangan sa indang radio, nakaantabay ka mo sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection. Sa mga Facebook Live viewers morning, sabi ni Raven, pakibati Dustin, nag-aantabay sa programa. Si Hermanang Monica, si Hermanang Marisa Mendoza, bihira ano ngunyan paring siya, watching. Mag-view sa mga programa ta, bising-busy kayo duman sa Limassol, Cyprus. Sa mga Pinoy, Pinay, good morning, nayaon ngunyan sa ibang bansa. Ay, Merry Christmas sa Endo. Ano po? Good morning man kay Idol Joter Tersinio, kan San Agustin, Iriga City. Mga tugang, gusto ko man paabotanin pag-umaw si board member Shai Noble kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur sa Magayono na ordinansang ipinasar niya sa sanggunian panlalawigan kan probinsya. Iyo po ang ordinance na Mental Health Act. Mataning priority kan gobyerno kan mga LGU na mapangatabanan ini pong mga nakaka-experience nin anxiety, stress, depression, na mapabulong, mataanin libreng mga medisina. Napakagayon po kan arog kaning lay sa Satuya dahil po kan pandemic 19 or COVID-19 pandemic, may mga na-stress, nagkaigwanin depression, anxiety, ang iba mga hoben nag-commit nin suicide dahil sa striktong implementasyon kanakaaging mga taon kan mga inaapod na health protocol. Kadakol na bago, haros nakakulong sa hawla ang mga tao. Garo ibon na nakakulong sa hawla. Ngunyan garo ibong nakawala sa hawla. Ralaya sa ralantuag sa nang ralantuag pangyayari. Pero inuumaw ko po si board member Shai Noble sa napakagayon na ordinansang sa iyang pinagpasar
na aprobado na po sa third and final reading and magiginang sarong local laws sa laog kan probinsya ng Camarines Sur na papakinabangan kan sa tuyang mga kababayan na nakaka-experiensya po kan inaapod na stress or depression na maalagaan po sinda sa kan gobyerno kan sa indang mental health or mental health care. Saro na po ining magiging provincial mental health act. Kaya po suportado ini kan sa tuyang mga local chief executive. Dapat ang mga municipal, city health, provincial health mataan ning priority sa 2023 budget na magkaigwa pong available sa Endogabos dyan nin mga mental medicines, mga bulong para po dahil naman masakitan ng mga pamilya kan mga nagkakaigwa po kan siring na problema. Tapos po pati ining mga sa non-therapeutic dapat available sa mga municipal health office and city health office magin sa provincial health office kan sa tuyang lugar. Yan badly needed po talaga yan, mga bulong na yan. As in mga ining sa anti-tetanus, anti-venom, anti-rabies vaccine. Tan po tabi nindo nin napaka priority ang mapadapit sa programa sa health sa satuyang mga kanya-kanyang mga lugar. Yan man po, barita ko sa Sangguniang Bayan Kanabuha. Ang chairman kan Committee on Budget and Appropriation sa paagi ni Consiel Sani Pradis, aprobado na po sa third and final reading. Ang presupuestong tauna na budget for 2023 kan lokal na gobyerno sa pamamayo po ni Mayor Attorney Fernando Simbulan. Nag-abot po daw sa more than 319 million pesos. Ang sendang budget for 2023. So congratulations Susog po sa probisyon kan local government code ang pagpasar kan sa indang 2023 annual budget. Mga tugang ang Bicol Region napapabareta baga na nanginginot sa mga riyon sa nasyon Pilipinas na may pinakahalangkaw na bilang kan mga babaeng nakaka-eksperyensya po nin pang-aabuso. Dinumpirmar kan Philippine Statistics Authority na ang Bicol Region ang may highest rates o pinakalangkaw na bilang kan mga naililistang kaso nin violence or pang-aabusong emosyonal, sexual, as in physical sa mga kababaihan. Sigon po sa ahensya, naglalataw sa sendang data or datos na 23.4% ang nakaka-eksperyensya nin emotional violence. 10% physical violence, as in 4.3% man ang mga babaeng nakakamati o nakaka-eksperyensya nin sexual violence sa Bicol Region. Mientras tanto mga tugang, edad 17 hasta 59 anyos na mga babae ang nakaka-eksperyensya nin siring na mga klase nin pang-aabuso
hali sa indang mga partner or live-in partner or husband or agom. Nangangahulugan lang po ini na haloy ng problema na maikukonsiderar parang perennial social problem na ini. Ang violence against women sa satuya pong riyon kung kaya dapat ining ma-peryodan or matuldukan sa lalong madaling panahon, tabako po ining basta-bastang problema. Kawawa naman po kan mga kababaihan na nakaka-experience nin pang-aabuso, sexual, emosyonal, ano pa, pati ang pambabanog kan ibang mga mister. Pagkabanuga, pagkabanggi, dudurugon. Ayan na tayo, Diyos ko. Sa sadista bagang tirada yan, padi. Uy, may kataid kami kan panahon duman sa Naga City, padi. Itong lalaki, empleyado sa sarong government agency. Ito kayang message niya, padi, para inuman kaya ang problema kaya itong agom niyang babae, mayong trabaho. Pag-uuli kan agom, burat si misis niya kung saan nagdadayong inuman. Uy, makairakon daw to ta. Pigpapaha ito. Kan sa iyang mister na maskulado. Ay dayuhan pati ito sa Bicol, sa Naga City kan panahon. Pigpapaha, pigbubusngalan, sinisikadan, hinuhulog sa agyanan. Talagang ano siya, itong inapod na biktima siya nin physical violence. Tapos pagkabanggi, magkadurog. Ano naman niya kung mag-agum niyo, iskandaloso pang maray. Tapos pagkabanggi, durog bansan ang duwa. Tanong man niya na araman yun, sinirip mo. Ay, di man niya ako, namamati-mati bilang. Nakataraid bilang sa arong padikan panahon. So, misis niya, palibasa 60, siguro nagdududa man si mister niya na kunyaon nga ko sa trabaho pala niya, ining agum ko, nakikidayo sa mga inuman. May mga kainuman pati pa di, mga lalaki man. Siyempre, itong mister niya, maduda or maaanggot. Kaya tutumbanan ito, papangahon, bablak ayan, pigpapaha, pigsisinturon to pa di. Inahihirak daw ko katong maray. Maski ito mga kataray, dahil na lang nagigiraro. Kaya niya ako, dapat pala na pag-aago, mga tugang, bakong basta-basta, daw ay naghahanap ng mga live-in partner. Subok lang na ngayon, dahil unang kita magpakasal. Subok-subok lang unang kitang magsaro-saro. Pero yan pala mga tugang, subok-subok na yan. Pangit man ta kung magparadakol ang mga igi. Ay kawawa po ang mga ate kung bakong kasal ang mga magurang magiging mga illegitimate child na bubuliyon pa sa mga eskwelahan. Pandua, dapat matuldo ka naman po ang siring kaning mga problema sa Bicol region. Dapat gayet magkaigwa ng mga kung magkondusyon ng mga seminar, makatabang dyan ang population commission, DSWD, PNP, mga local chief executive, mga barangay official. Kung paano po magdanay ang maray na iribanan kan mga live-in partner and mag-aragom sa Bicol region. Mga tugang dakol pa kaming hanap buhay, lalaog mi girari ang mga hanap buhay mi po, tan oras mi ngunyan, 15 minutes before 11 o'clock nin pagkaaga, ang oras pong ini, hatod sa to, kan mga minasunod na mga sponsor as in iba pang mga advertiser. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. Mga tugang, ikuha na sa ng 9 minutes before 11 o'clock in the morning. Madali sa ng oras mga tugang, madali na pati po ang selebrasyon ta. Kan Kapaskuhan. Advance Merry Christmas sa Gabon. Lalo na sa pamilya RPN DCKI, as in sa Samoyang main company, CNN family. Merry Christmas and Happy New Year sa Endo. Sa mga sponsor kang Christmas greetings sa mo sa RPN DCKI, thank you so much. Merry Christmas and Happy New Year sa Endo Gabon. Sa mga advertisers mi po, Diyos mabalo sa padagos na pagsuporta. Sa trust na sa Endo pong itinatao sa Samuya. Mga tugang, posibleng mambiktima na naman ng mga scammers Ngunya na madali na kitang sa tuyang Pasko, maabot na ang New Year. Dahil sa Yuletide season, posibleng magkalat na naman ang mga scammers. And may patani digdi ang Philippine National Police. May mga Pinoy workers kita. Sibot sa kanya-kanyang bonus, mga incentives, para makapagbakal ng mga panregalo sa pamilya, as in sa ibang tao. Kaya po ang Philippine National Police may pagirumdom. Lalo na sa mga online transaction, ninuli sa dakula ang posibilidad na mabiktima sinda kan scammers. Although katabang tadig the National Telecommunications Commission, dahil igwa na kitang batas, ining Registration SIM Card Act, na dapat irehistro ang mga SIM card na ginagamit. Dawa pira pa pong SIM card, pwede pong irehistro or iparehistro yan sa NTC para mawara na po ang mga scammers na mahali na po ang mga pambibiktima ninda, takawawa po ang mga nabibiktima. As in magamit sa mga modus na panloloko sa kapwa. Saka itong mga paragibuning mga fake news, mahali naman po. Dahil haranin ng Pasko, kadaklan sa mga Pilipino, naghahalideras para makapambakal ng regalo sa kanya-kanyang pamilya, sin mga kapinsanan, asin iba pa. Kaya siniguro po kan PNP Anti-Crime or PNP Anti-Cybercrime Group na pati mga scammers busy man sa indang racket sa mga bulan na ini. Kaya pinapalikay po kita ngamin laban sa mga inaapod na mga clickbaits or links
na ginagamit kan mga scammers para ribungon, linlangon sa indang mga biktima. Nagmamadali man ang mga scammers na magrayaman, magkapirak, nindakulang kantidad sa mga panlulokong pwedeng gibuhon. Kaya po ang PNP, marigmat ngunyan, sinda barabantay, para darakupon siriudon ang mga ini. Kaya kung ipautob na po ang SIM card registrations law sa presenteng bulan, siguro po matutuldo ka naman po ang mga scammers na ini sa mga maanomaliya, mga panluloko na sa indang ginigibo, pangrarakit. Matatapya sana po, pupuguto na ang racket ninda sa mga panluloko. Nangunyan, pinapautob na po ang lay na ini sa nasyon. Kaya po, ang pagirumdum na ini, isabuota po ini, na di kita magpaloko, lalo na sa mga online na ini. Ang bonus ta pinagalantayan, katumbas ning ginanutan ta, asin pawis na dugo. Mga savings ta. Mga online transaction, nagkakalat sa panahon ng Kapaskuhan, daw nga ni Bakong Pasko. Kaya ang anti-cybercrime group, may mga nare-receiving mga reklamo hali sa mga biktima. Kadakol na mga paagi para sa panluloko, mga swindling, istapa, asin iba pa. Nagigibo na po yan ngunyan. Pansiswindling, pangi-istapa sa online transaction. Di ba? May mga online buying or online selling. Even investment scams, yes, the criminals are doing everything in every means to try and trick people. And generally, they are doing everything. Dahil Christmas, may bonus and capacity to spend or purchase. It is higher than normal that they attack during this item or during these times. Di ba po, mga tugang? Dapat ma-memorize po nindo yan. Sana all, sabi nga niya. Para makaiwas kita, makalikay po kita sa siring ng mga modus. Ano po? Maringali ko niyan, tamayo na itong mga para-hypnotismo, padi. Kampanahon, uso man itong mga nangi-hypnotismo. Hypnotize sa kapwa. Pag natunogan na nag-withdraw ng dakulang kwarto sa bangko, dahil nagretiro sa trabaho, naka-receive ng dakulang kantidad, i-hypnotize mohon man kan mga lukutoy. Nauna mo, itong garo namamandahan na sana pag na-hypnotize mo sa pagining paghiling sa mga mata. Kaya dapat palang paring tiya, pag dahi takabisto ang tao, dahi kita makiturok sa mga mata. Kundi sabi kan mga gurang, pag nakikiulay sa kapwa, pirming nakahiling da, eyes to eyes. Eh kung ito palang para hypnotize mo, tapos ka, biktima ka. Maparam na po ako. Salamat.